Helo, mae Myfyr ydy'r enw. Dwi'n aelod o dîm Achub De Eryri a dwi yma i rhoi syniadau i chi sut i ymddwyn a be i wneud pan da chi'n bwriadu fynd allan i'r mynydd. Helo, ni yw Achub a Chwilio De Eryri. Da ni'n tîm achub mynydd wedi leoli ym Meirionnydd yn Gogledd Cymru. Da ni yn edrych ar ôl ardal oddeutu 1000 o kilometrau sgwâr ac ar y funud mae gennym ni tua 35 o aelodau. Da ni'n edrych ar ôl yr Arenig, y Rhiniogydd a hefyd parc beics Coed y Brenin. Yn ogystal â hyn, da ni hefyd yn achub pobl mewn dŵr, da ni'n chwilio am bobl ar y mynyddoedd, a da ni'n edrych ar ôl rhasys rhedeg lleol. Pwynt 1, mae angen mynd â digon o offer ar gyfer eich hun a hefyd ar gyfer bawb arall yn y grŵp petai angen. Offer glaw, dillad cynnas, bwyd digonol am y diwrnod, diodydd, os di'n boeth, diod o ddŵr, os di'n oer, diodydd poethion, da chi angen pecyn bach o gymorth cynta, dim byd gormodol, ond be da chi angen. Gwybod be di anghenion aelodau y grŵp. Hefyd, petai rhywbeth yn mynd o'i le, bod gennych chi offer i gadw pawb yn gynnas, boed o yn babell fach neu grŵp shelter felly, torch i bawb, gofalu bod gen bawb ola pen petai y diwrnod yn mynd yn hirach na da chi wedi dybio. Pwynt 2, mor bwysig ydy paratoi ymlaen llaw a gweld be mae'r tywydd yn fwriadu wneud am y diwrnod da chi yn mynd ar y mynydd. Mae yna gymaint o wahanol lefydd ar y we lle mae posib cael y tywydd, Met Office, Mountain Information Weather Service, a hefyd y BBEC, maen nhw cystal â neb, a cael y tywydd ar gyfer yr ardal benodol da chi'n mynd. Tip 3. Gadael i bobl gwybod faint o gloch wyt ti'n mynd allan a faint o gloch i ddisgwyl chi nôl. Gadael neges neu hyd yn oed text a jyst rhoi rhyw fath o syniad o lle wyt ti'n mynd a lle wyt ti'n cerdded. Os wyt ti'n rhedeg yn hwyr, anfon text neu gadael neges i ddweud faint o gloch fyddech chi'n dod yn ôl. Mwynhewch y mynyddoedd. Tip rhif 4. Cyn i chi fynd allan am dro, cofiwch sbio ar unrhyw fapio sydd gennych chi gyntaf i astudio yr tirwedd lleol a sicrhau fod pawb yn y grŵp efo'r sgiliau a'r gallu i fedru wneud y daith ydych chi'n bwriadu gwneud. Mae'n bwysig sbio ar unrhyw fapio, unrhyw apio ffôn sydd gennych chi, a hefyd mae gwefannau sydd gen y Parc Cenedlaethol er enghraifft yn adnodd da i sbio ar cyn mynd. Hefyd, beth sy'n bwysig ydy sicrhau bod chi'n paratoi ar gyfer unrhyw adeg lle os oes angen troi nôl mewn brys, bod gennych chi lwybrau eraill fedrwch chi gymryd i gael i ffwrdd o'r mynydd yn sydyn. Ac yn arbennig, os mae'r tywydd yn troi, bod chi'n paratoi ar gyfer hynny hefyd. Tip rhif 5. Os mae rhywbeth yn mynd o'i le, os mae un o'r parti yn brifo, neu yn mynd yn sâl, neu yn poeni, mae'n bwysig peidio cynhyrfu yn y man cyntaf. Mae yna ddigon o adnoddau ar gael i'ch helpu chi. Mae'r pobl sydd yn cerdded efo chi ar y mynydd ydy'r pwynt cyswllt cyntaf. Yn ail, mae modd ffonio y rhif brys 999 a gofyn am gwasanaeth achub mynydd. Ac wedyn, be fydd yn digwydd fydd yr mudiadau lleol brys yn medru trefnu bod aelodau tîm
achub lleol yn medru dod atoch chi i helpu chi. Rhai camau fetach chi gymryd cyn i hynny ddigwydd ydy sicrhau bod yr unigolyn sy'n cael trafferth yn saff ac yn gynnes, ac os yn briodol bod nhw'n cael dŵr a rhywbeth i fita tra da chi'n disgwyl am yr gwasanaethau brys. Un peth sydd yn ofnadwy o bwysig ydy sicrhau bod chi'n aros yn gynnes a bod rhywun sydd yn gorfod mynd cerdded i ffwrdd o'r mynydd yn sydyn ddim yn mynd ar ben ei hunan a bod chi'n aros mewn un lleoliad mwyn i'r tîm medru ffindio chi yn sydyn. Reit, a dyna'r 5 pwynt pwysig i chi cyn mynd allan ar y mynydd. Cofiwch baratoi yn ddigonol ymlaen llaw. Mae paratoi yn arbad llawer o gyr pen ar y diwrnod a gobeithio gewch chi ddiwrnod da a mwynhewch y mynydda. Hi, Helen a dwi. Dwi wedi bod yn gweithio efo woodlands.co.uk am 3 mlynedd. Mae Ash a Fina yn local area managers yn y lleoliad yma. Y cysylltiad ydy oedd gen Woodlands diddordeb mawr efo be dwi'n wneud ar y tîm achub mynydd. A mae Woodlands yn caredig iawn wedi penderfynu cefnogi ni am flwyddyn. Rydym ni'n diolchgar iawn efo'r cysylltiad efo woodlands.co.uk. A dyn ni'n edrych ymlaen i'r dyfodol ac i weld sut allwn ni gweithio efo'n gilydd.